Once again, welcome back to my another video. Hope kuri ase apni khan sob bhal ase koi kena. Aro aji bi last time nishina moi hunt kuribole ahishe aro jungle olop explore kuribo, apni khan ke dekhai dibo. Apni khan first to last tak sai dibi, aro kunba manu etu channel to notun sai thakishe koile morom pora bi moi humble request kuri ase apni khan ke subscribe kuri dibi de koi kena apni khan ke janibo di ase. To aji to last time to moi etu nodi par kuri kena jai to karne pani biji biji kena jai, aro last te to sordi olai aro bimar bi olai to karne aji to pani nibijibo koi kena juta khan bi olai kena moi jai ase. Rati te he ahibo, aji bi rati te hunt kuribo. To aji to moi ekla nohoi, moi laga friend duijon ahishe, moi laga friend to age te jai ase. To moi khan laga ghor te pura 7-8 kilometer nishina hobo yate moi khan laga manzil destination punchibole na. To etia half an hour nishina lagibo moi khan laga destination punchibole. To apni khan bi moi laga video te ahi kena join kuribi, aro aji bi bishi interesting hobole ase, apni khan sai thakibi. Aro moi laga friend to ase, jai ase tai age te, eneka ase. To etia 1:45, 1:45, 1:50 eneka time hoi ase, PM na sam hoi ase etia. To aji sai sabo pabo na napabo, to moi khan laga opor te nai. To kismat opor te ase. To try karibo moi khan, we are going to try our level best. To eneka ase, aro bi sabi nodi punchise. Moi apni khan ke dekhai dibo de. To eneka ase de. Juta to eneka khuli kena aro bag bi eneka moi laga saman khan to eneka bukise. Aji to refreshment bi duijon bi dhurise. Jaha khan ki ki khan na. Eneka ase. Aro etu nodi to ki laga nodi ase koile Yangre nodi koi, Yangre laga river na. Moi khan laga, we used to call in our own dialogue, Yangre, Yangre na. Eneka koi. Eneka ase. To apni khan sai thakibi. To chalo. Alop piche te moi khan log kuribo etia de. To sathi khan, eneka ase nodi to, to moi khan laga boundary te sabse nodi dangor tu etu ase. Etu Yangre nodi koi. Aro moi laga friend to age te jai ase, bishi interest pora. Rati te to moi duijon alag alag hobo. Tai bi alag area te jabo, moi bi alag area te jabo. Eneka kuri kena alag alag hunt kuribo. Aro ekta jaga te pora he moi duijon log kuribo. Sabi eneka ase. To moi to upai nai. Eneka ase. Juta to khuli kena na. Kile mane rati te moi khan hunt kuribole ase. Pani bijise koile juta to bimar sordi olabo. Etu karne moi to aji to juta khan olaise sob. Oho. Oho. Moi laga friend to age te jai ase. Moi to apni khan ke kotha kuri kuri kena piche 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 jai ase. Aro time to jai ase. Etu nodi te to poila to mas bishi thakise. Etia to hati pora khuri tani tani kena na timber log, timber log, etu khuri na tani tani kena mas bi nathaka hoi jaise. Eneka ase. Aro moi khan laga etu nodi niche te toh olop niche te jaise koile yate pora ene ase half an hour nishina moi khan jaise koile tate ekta pathar ase, living stone koi kena Rani pathar koi, Rani pathar na hoile bi etu malik toh morise etia. Etu bi apni khan sabole mon thakise koile comments down kuribi, moi ek din moi time loi kena etu Rani pathar toh jai kena spot te jai kena shoot kuri kena apni khan ke dikhai dibo. Aro etu laga kahani bi, Rani Pathor laga kahani bi ase, moi khan laga busti laga. To etu laga kahani bi apni khan ke explanation kuribo, explain kuribo. Apni khan sabole mon thakise koile Rani Pathor to comments down kuribi de koi kena apni khan ke request kuri ase etu bi. To etu Rani Pathor to etu laga nodi, etu laga nodi te ase. Etu moi khan laga dialogue, moi khan laga language pura to Tongwei Long koi, Tongwei Long na koi de. To apni khan comments kuribi, apni khan comments kurise koile moi etu bi time loi kena ekdin video loi kena apni khan ke dekhai dibo aro full explain kuribo apni khan ke etu laga kahani, Rani Pathor laga kahani na, in real, real pura na, real happen kura laga na. To eneka ase. To friend to age age jai ase. Ho ho. Eneka ase de, sathi khan. Etia moi khan, moi laga sathi toh mas khusise yate. Chinta te. Pabo na napabo. Tai try kuri ase. Chong cholo. Baba. Tuita ase koise. Chopola terla. Chopola terla. Tuita ase koise de. Chinta toh chutu ase koise. Hat nokose koise. Paise? Hat toh nokhose toh knife, chaku laga support loi kena mari bole ase tai. Duita dangor dangor ase koise. Chan kalo. Upor te chalo. Pi bi birai ase, yate kunba rakha te pi laga ghor ase. Oho, paise toh. Oh, charibi. Oh, etu ase toh. Very good. Sathi khan, etu ase de. Ekta paise. Eman dangor ase sabi. Toh paise de. Aro bi ekta ase koise. Expert ase de moi laga sathi toh. Etu ase de sathi khan. Slip mas na. Ekdam local ase de dukan toh. Etu chutu chutu bacha ke khelaise koile na, mamuli nohobo de. Over tasty hobo de. Eman dangor dangor ase sabi he. Ramanya. Wah, tuita. Chu. To de alo, ini de alo. Wah, enaka tuita paise de, sathi khan de. Wow. He. Etu nodi laga, etu nodi te toh na, etu laga mas bishi ase, aro hamuk na, snail, etu dangor ola toh na, chunga toh bishi ase de. Lope ki thia na lo. To sathi khan, etia moi khan olai ase. Etia rati hobole ase, time toh 4:30 hobole ase. Etia moi duijon alag alag hobole laga time pahunchi ase. Tai bi alag jaga te jabo, moi bi alag jaga te jabo. Rati te he ekta jaga te log kuribo. Bishi dur te ahishe de. Etu nodi dangor toh par kuri kena, etu nodi chutu ase. Etu nodi laga naam toh moi khan laga kotha para toh Etsangter Rakpha koi, Etsangter Rakpha. Serka busti laga area ase de, etu Imbarase laga. Etu Imbarase laga area ase de, etu khan toh sob na Phandri laga nohoi de. Imbarase laga area ase etu toh. To eneka ase sathi khan, piche te log kuribo etia ne. To sathi khan, eneka ase. Etu toh uthibo naparibo, waterfall ase. Sabi, aro etu toh bishi deep ase de. Pani toh na. Etu ase toh, ena waterfall ase, etu jabo naparibo. Yate pora moi khan try kuribole ase. Yate pora alag jaga te pora uthibole ase. Etu par kuribole ase, etu nodi toh na. Eneka ase de. To etu toh uthibo naparibo. Aro age te pani bishi deep ase, khusishe koile nohobo. Etu karne friend toh uthi ase alag jaga te pora na, rasta bisari kena na. Etu area toh moi khan bi notun ase. Tai alag jaga te pora uthi ase. Etu up toh uthibo. Etu up toh uthishe koile moi khan laga destination pahunchibo. To tai toh jai ase. Moi bi etia olabo. Eneka ase de sathi khan. Etu waterfall te eneka ase de. Eneka ase. Ay, ay, ay. Hamuk uthai ase de, sathi khan. Upai nai. Aji han kura toh eku pa nai, etu karne etu nodi te hamuk aro mas dhori ase. Eneka amuk paise de, amuk lamba toh. Aro bi bishi ase, upai nai, etu uthai uthai kena loi jabo moi khan. Etu amuk lamba toh. Eneka ase de. Dur te upor te uthi kena han kura toh eku pa nai. Ahi kena cha bonai kena khai kena etia bosti olabo koi kena cha bonai ase, sathi duijon toh. Eneka ase de. Manung nonung. Mono chura charo daga. Kekra paile bi loi jabo. Mas. Utu, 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 mas. Te bhitor te ghusi je. Lobo napare be, etu toh bishi chinta bhitor te ase, bhitor te humaise. Rati te toh mas khan toh olai. Toh loi kena jabo paise koile. Etu nodi te toh mas aro etu hamuk snail toh bishi ase de. Cha patara the tamo. Etu cup toh bonaise etu duita. Theta mo cha pata no. Talo elak tok sangi thela. Ndoda. Kunla.